ta meimei di boso. Mi ta biba den boso. Risibí mi den boso kurason. Yama mi na mi nòmber. Mi t'ei ora boso yama mi. Mi t'ei pa kada un di boso, no duda mi fiel ruman. Sabi ku ta ami t'esun ku boso mester buska. Buska mi tur kaminda te ora bo haña mi. Kaminda mi ta, i kaminda boso ta, ei mi tambe ke ta. Ta p'esei, mi yunan, habri boso mes pa boso risibí di mi lokual semper mi keda duna boso. Habri boso mes pa ami ta esun ku ta biba den boso. Danki Señor. Danki Señor ku bo ta ku nos. Unda ku nos bai, bo ta ku nos Señor. Ku abo ta sali pa nos Señor. Danki Señor ku e forma ku bo a toka kada un di nos Señor. En espesial e rumannan ku a sinti manera e kandela riba nan. Danki Señor pa bo grasia divino Señor. Ku abo a manda pa derama awe nochi Señor. I ku nos sa ku bo no ta deramando akinan so pa henter nos pueblo di Kòrsou Señor. Danki Señor ku bo ta bo tin konfiansa den bo pueblo Señor. Bo ta keda deramando via bo grasia Señor. I bo ta manda bo brisa suave nos a sintié Señor Jesucristo. Danki Spiritu Santo. Danki Señor. Gloria na bo Señor. Danki Jesus. Amen. Hermano, Santa, un anochi masha masha divino, un anochi especial cu Señor a crea pa nos. Un vigilia caminda pasa nos tin fe kere den loke nos ta pidi Señor. Abri nos kurason p'e realisá ku e ta bai pone un bida den bo kurason. Buska Señor di bèrdat den Su Palabra. Lesa bo Palabra. Lesa bo Beibel. Lesa laga Señor papia na bo kurason. I kada dia di nobo Señor ta bira ainda mas bibu den bo bida, den Su Palabra, den Eukaristia. Busk'é kaminda e ta, no tin erado soplo. Busk'é kaminda Señor ta. Riba altar di Eucaristia ta demostrá ku Señor ta den Su Palabra i ku E ke pa nos papia kuné. Lesando, Señor ta papia ku bo, ku bo mes tèm bo ta lesa. Pero bo ta meditá pa bo risibí ku bo ta tende ku E ta papia ku bo. Ora nos bai mas serka di Señor den un relashon mas personal kuné, no solamente ora tin un aktividat, pero tur momento, tur dia, tur ora di dia bo por buska Señor. Den e libro di nos Santa Scritura, kaminda ta biba i kaminda e tin tur momento pa nos. Laga en berdad nos duna Señor un fuerte aplauso. Amen, rumannan. E kos no por keda te aki, sí? Nos ke rekordá nos rumannan ku otro siman ku Dios ke, dia 23, 24, 25 i 26 di mei, na Parokia La Virgen di Altagracia na Steenrijk lo bai tin un seminario, Bida den Spiritu. Ken a sinti Spiritu Santu di Dios bibi presente awe? Laga mi wak e mannan. Amen! Nunca ta laga nos na kaya. Ken no a yegi partisipá ainda na un seminario? Laga mi wak e mannan. Nos ta den kas di Dios. Dus tur e rumannan, aha, e rumannan ku no a yega di partisipá, djis despues di bendishon nos a por aserká nos ruman Chris òf mi persona, anto nos tin formulario i nos ta duna boso tur splikashon. To tambe nos ke kòrda tur ruman ku por ta bai ku un kup den nan banki. Pa nos ruim op, pasobra kas di Dios i mañan mainta tin selebrashon eukarístiko atrobe.